Tuchun nan sinah thawngṭha chim dingin caan ka hmu hi a sunglawi taktak mi vanṭha bik ka si tiah ka ruah. Zeicahtiah tuchun hi nan sinah kaa pum i tampi kaa chap. Midang Khrihfabu dang zong kan i pum cio hna i nan i pumh ning ka zoh tikah evaluation ka tuahmi tampi um. Pakhatnak ah nan hlasak, nan music tum, nan ṭhutdir zoh tikah nan vikvak a ṭha. Kawlholh kan chim ahcun nan phiatlak. Cun caan hman nan thiam. Kan fale minung paruk bak nih music an tum i music ṭha bak cun hi nan mai hi aw fiang tuk fawn. Khrihfabu kan kalnak ahcun nan mai hi a ṭha bik si lai ti ka ruah. Cun hla nan sakmi zong nan i biatak. Caan nan hmanmi ka zoh tikah kaa lungsi taktak kaa pum lo dengmang. I hi an sinah caan hman hi an caah thilrit kan si lo maw ti zong a ka ruahter nain tuchun cu nanmah nakin keimah tu aa miak deuhmi ka si ti hi kaa hmuh caah kaa lawmnak kha van langhter ta ka duh. KCCF program in nizan ah training kan tuah i kan fale minung 44 training an kai kan kai chung suimilam paruk chung bak an ngu zong an ngu lo an si zong vang lo an i biatak huam lonak zong an langhter lo. Cu ahcun a tawi tuk a timi zong an um rih hoi. Suimilam paruk chung ṭhut i bia ngaih cu a fawi lo taktakmi a si nain ka zoh hna tikah ka khuaruah bak har. A cim bak an cim lo. Kaa lungsi taktak. I kanmah Central lei he tahchunh ahcun nan zia pe rak Western lei nitlak lei hi nan zia pe rak ṭha tuk hi nan fel tuk nun zia nan thiam tuk chim nan ngai tuk ti zong ka ti len hna. Kanmah Central lei cu a caan tlin cang kan thawk cang lai tiah inn leng ah mi va sawm kha kan hau. Annih cu a caan tlin hlan ah zan nizan cu an dihlak dai tein ready te bak an ṭhu cang. Nizan hrimhrim kha kei ka caah cun tampi cawnmi le i chapmi le lawmnak ka ngei cang ti kha hmasa bik ah ka lawmnak van langhter ta ka duh. Hika hin Daina pa secretary pa zong nih ka konglam khan tawite a chim i pastor pa zong nih thlacamnak ah khan a van tel i Kum 19 ka si ahhin CCOC Pathian dawtnak ka thei i CCOC an timi kha upa deuh cun nan theih lai. Ka kha ka rak kal i 84 in kum khat ka kal hnu ah Bible ka kai. Ka dih in pastor rian ka kaa thawk hi thongkha 89 in kaa thawk cang. Cu ahcun ka kum hi kum note kum 25 ka rak si. I ka service ah tu hai cun 36 hmanh ka tlin deng cang. CCOC kan rak kal lio ah hin kum 19 ka si nichuak ngai si nichuak bantuk a simi cu kan unu a nikhua sasai lomi nih hin a ka zoh i Pa Hreng nang cu na tlangval lio nakin na tar hnu ah na saṭal deuh te lai a rak ka ti. Cucu ka thin a rak hung taktak. Asinain kum 60 ka tlin hnu hin mah nu a bia kha a hmang ko lo maw ke a ka ti te ṭhan i kum 60 kan si ko zong ah hin kan lungthin a no tuk rih i a kum hi number sawsawh si ko dah mileage sawsawh pe si ko hi ti zong a ka ruahter i tu ah hin Pathian nih a kan zaangfah caah khua kip zong ah zung ah rian kan ṭuan tikah training kan pek kho i kei ka huam bikmi cu training pek si ko. Phungchim hi ka thiam lo. Minute 30 phung ka chim khan ka ba cang. Training pek ahcun suimilam paruk chung lawng ka tui kho peng. Pathian nih training pek hi carel huam le catial huam ka si tikah Pathian nih training pek hi ka pahrang ka pek rua ti ka ruah. I carel le catial a huammi ka si tikah tu ahhin cauk pahra ka ṭial cang. Atu hi pahnih ka ṭial lio i atu zung ah ka ṭuan chungah hin uk nih cu lim khawh ding in kaa zuam i cucu kei ka huam i si. Cun pastor rian nakin atu ka rian zung rian hi ka huam deuh fawn. Dih hlah seh ti ka duh nain a dih hmaikum cu a dih ding ka si fawn. I Pathian nih kan caah a ṭha bik in khua kan khampiak cu ko ti kha lawmhnak van chim ka duh i fa pahnih ka ngei. Ka fapa hi kum 16 si Silas Tluang Za Thang kan ti. Silas pa an ka ti. A naunu hi kum 13 tangriat kai Victoria Fathachin kan ti. Ka fale zong Pathian dawtnak thawng an dam. Kan nu hi hi ka van van pa te nan pastor te he CCC ah Bible a rak kai mi si nain pastor ṭuan cu ka senh lo caah chungkhar rian tu ah a ka bawmtu si. Hika kan phak hnu ah medical system lei kha kai i NASA sikhan ah rian a ṭuanmi si. Indiana cu hlan DC ah kan rak um i CBMC Khrihfabu khi ah khan pastor ka rak ṭuan hmasa. Cun thong hi 16 ah khan Indiana kan i ṭhial i tu Indiana kan umnak kan Khrihfabu cu Indiana Zion Baptist Church ti si. Cuka kan um caah zung i rian kan luh khawh kan ṭuan khawhnak zong kha aa rem ngai ti kha kan konglam tawite vun chim ta ka duh i tuchun thawngṭha kan i ruah ṭi dingmi lei kal colh ko hna selaw tuchun thawngṭha kan i ruah ṭi dingmi cu Efesa dal hnih cang sarih in cang hra tiang hi kan vun rel ta rih lai. Khrih Jesuh thawngin a langmi a dawtnak chung i a ummi a vel cu zeitluk in dah a ngan ti kha zungzal in hmu hna seh ti a kan duh caah hi cu a tuah. Nannih cu vel an ngeih hna caah khan vel an ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. Hi kong ah hin nan i porhlawt khawhmi zeihmanh a um lo, zeicahtiah nanmah ṭuannak thawngin nan hmuhmi a si lo. Kannih cu Pathian kutchuak kan si i Pathian nih thil ṭha tuah dingah a rak kan timh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si. A biathiang Bawipa nih thlua kan chuahpek hram ko seh. Hika Efesa chung i kan vun relmi ah khan kannih cu Pathian Pathian kutchuak, Pathian kutzung kan si. Thil ṭha tuah dingah khamhmi kan si ti si caah kan tlang tuchun kan tlangtar kan i ruah ṭi dingmi cu timhmi ṭha he thil ṭha tuah zuam hna usih ti kha kan i ruah ṭimi kan i hrawm ṭimi siselaw Pathian nih a kan dawt, a kan zaangfah. Pathian cu dawtnak Pathian si. Kannih nih Pathian dawt i kan unau, kan hawikom hna kha daw ve ding kha atu ah khan choir zong an kan remhpiak. Pathian nih a kan duhpimi cu thil ṭhalo tuah dingah a si lo, thil ṭha tuah dingah a kan duhpi. Efesa kan zoh tikah cang sarih in cang riatnak kha kan zoh si ahcun Pathian nih minung a kan dawt tuk caah a tlaumi, amah te aa kham kho lomi, amah tein dinnak le felnak in aa kham kho lomi kha a kan dawt tuk caah a kan khamhnak kha a langhter i hi cu a kan khamh cu cangkuanak ahcun kanmah tuahsernak thawng si lo. Kanmah dinnak si lo, kanmah kan ṭhat ruang zong si lo, a vel thawng in si ti. Cu a vel cu hitihin kha na ca si ti lawng kha a za lo i cu a vel cu zumhnak in hmuh a si. Cucu Pathian nih a kan timhpiakmi cu kan ṭhat ruangah a kan khamh si lo i ṭhatnak tuah ding tu ah a kan khamhtu a si. Miṭhalo kan si, mitlinglo kan si, misual kan si, ṭhatnak a tuah khomi kan si lo. Sinain an kan khamh i cu an kan khamh cu thil ṭha, ruahnak ṭha, thil ṭha tuah ding le ruahnak ṭha ngei ding le timhmi ṭha ngei ding in a kan khamhmi si. Cucaah cun kannih cu Pathian kutchuak kan si. Pathian kutzung kan si ti khawh si. Pathian a hriamnam a kan fialmi a tuah dingmi ah Pathian nih a kan sermi a si ti kha Efesa cakuat nih a langhtermi a si. A hlan ah a rak lar ngaimi cu Pathian nih a kan khamh hi a vel thawng a si, kanmah tuahsernak si lo. Cucaah cu tuah hin khamhmi ka si. Pathian nih ka khamh cang. Ka duh paoh in ka din ka e ka bawh dong ah ka khamhnak a tlau lai lo ti zong kha cawnpiaknak a rak um. Pathian dawtnak velngeihnak kha zeirel lo. Kawlholh kan chim cun lawi tungsa hman bantuk ah a rak si. Pathian nih cun a kan khamh cu duh paw tlon leng ding le duh paw in um ding kha si loin thil ṭha tuah ding ah a kan khamhmi cu si. Thil ṭha, khua ṭha ruat ding, thil ṭha tuah ding ah a si. Cucaah cun meeting kan tuah zong siseh, tlangrian kan ṭuan zong ah siseh, rian kan fial zong ah siseh, a ṭha bik, aa rem bik in ruah le khan le tuah ding ah Pathian nih a kan duhpimi cu si. Thongkha 995 ah khan Aizawl in khua lei tlun kaa tim i Aizawl ahcun bus kha zingka te kan va kal i bus ticket cawk ah i tan si si. Zingka te ka va kal i ticket cawk ahcun saupi te ka hngak. Cu ka hngah pah ahcun bookstore ah US Constitution le bylaw cauk fate ka cawk i ka rel. Ka rel i suimilam pathum ah ka rel dih. Ka lung a tling taktak. America ka phan rih lo nain America an i hruai ning vialte ka mitthlam a cuang. Aw, nupa ram taktak pe an si hi. America cu vawleicung ram vialte nupa ram taktak a sinak cu an constitution le bylaw hrimhrim nih pei mipem hna, mihar hna, ramdang mi hna bawmnak, cohlannak, zohkhenh khawhnak, innka pe an on khawh hi tiah ka hmuh i an constitution le bylaw hrimhrim kha thil ṭha an tuah, timhmi ṭha an ngei ti ka hmuh caah ka rak i lawm tuk. I cu ve bantukin Laimi zong nihin ah hin kan constitution bylaw kan suaimi siseh, meeting kan khuakhammi siseh, ani pa lut kho hlah seh, ani pa ṭuan kho hlah seh, hi pa hi kham u sih ti bantuk ruahnak, khuakhannak ngei loin hi pa hi zeitin Khrihfabu rianṭuannak ah Pathian rian a luh khawh lai, hi pa hi zeitin kan sersiam khawh lai, zeitin kan tunmer khawh lai, zeitin minung ah a chuah khawh lai, zeitin dah hi benefit a co khawh ve lai timi ruahnak in khua khang usih law cucu Pathian nih a kan duhpimi, a kan timhpiakmi thil ṭha, khua ṭha ruat le thil ṭha tuah ding i a kan duhpimi cu a si. Voi tampi cu kan bylaw suimi ah mi kan kham hna cu. Kan meeting tuahmi zongah mi kan kham hna. Cucu Kawl kan chim cu mati mata tein kan i hngalh lo kal tein kan khuakhan le kan lairel le kan thil tuah khi midang caah thil ṭha nakin thil ṭhalo kha an si pah tawn. Cucu ruah ngaingai kan kan hau. Kan hmuhmi zong a ṭha le hmuh, kan ruahmi zong a ṭha le ruah, kan tuahmi zong a ṭha le tuah kha hika hin Paul nih kan Efesa kan cawnpiakmi ahcun thil ṭha, rian ṭha ṭuan ding i ṭuan ding in khamhmi kan si tiah hika hin a kan cawnpiaknak cu si. James pali hle sarih ah kan hmuhmi cu hihi thil ṭha a si tiah na hngalh ko ṭung i na tuah lo ahcun sual a si tiah a ti. Cu ve bantuk hihi thil ṭhalo a si tiah hngalh ko ṭung i na tuah ahcun sual a si ti zong kha chim khawh a si. Nihin ah a ṭha lomi thil ti kan theih ko bu ah kan motor mawngnak zongah kan biachim zongah siseh, mi a hliamtertu, mi ningzahtertu, mi thinhuntertu ti kan hngalh ko bu i kan chim kan tuah tikah cucu Pathian hna tlang hnga maw ti zong kha ruah awk ngai a si. Cucaah cu thil ṭha si ko ti kan ruahmi kha cu biakinn kan kal tikah hika hnawm char ding um ko zong kha kan hmu ko nain char lo kan kan he um ko hnga. Ka rian a si, thil ṭha a si tiah cucu kan tuah awk kha kan rian si. America ka phak ka hin thil ka tuah suami ti ning lo ka ngaichih ngai tu tiang zong ah ka lung ah duk tiah a hung chuak ṭhan tawnmi cu A pa men kan hlan i thongkua songkua kum riat ah pa men kan hlan nak ah pa lawng tein pariat kan um. Kan lu kan chuah cu tam. Voikhat cu rianṭuannak in kan rak ṭin i innka kha kan kan hawipa kha kan hnu le ra i innchung cu a lut a lut deuh rih lo. Innka kha ka khar keimah nih. Ka hawipa kha a luh le luh lo kha ka fiang lo. Innka ka khar ka khar i luklak ah innchung ah a rak lut ve i a zai. Mi hmuh ko nain innka on piak lo innka khar kan cu tiah a zai. Ah, sorry si na lut rua lo tiah pe ka ruah cu tiah ka ti. Khakha tlawmpal te dir ta i innka kha hei on piak ko ahcun a caah fawi te lut hnga. Cucu kaa phe hrimhrim lo kaa ngaihchih taktak. Atu America kan um tikah innka i on piak cu kharchia bantuk si ko mu. Nunphung dawh ngai a si. Hi ka lamhla rami zong khi innka kha kan dir ta i innka on piak ta si. Anmah zong nan kan on piak, kanmah zong innka on piak si. Cucu thil ṭha nifatin te kan tuah khawhmi si. Zingka kan thawt ka Bawipa, nihin ah zei mi pakhat kha ca maw, Khrihfabu ca maw, nangmah ca maw, zei thil ṭha dah ka tuah khawh lai ti thla cam u law. Kan tuah khawhmi um ko. Innka on piak zong si, hmurka zong si, cun kan kut ke zong mi caah thil ṭha kan tuah kho ko. Cucu Pathian nih a kan duhpimi cu kan nun ah khuaṭha ruat, thil ṭha tuah kha a kan duhpimi si. Cucaah cu a kut a kut chuak kan si. Thil ṭha a tuah dingmi ah kan si. Phundang kan chim ahcun rian kan ṭuan tikah dawtnak aa tel hau. Dawtnak telh loin a phungmen nih rian ṭuan khawh a si. Mino nih building committee nih caw an thah, vok an thah, an kan zawrh tikah nu le nih cheukhat cu ṭhalo ti kan rak zai cu mu. Nan caw thah tam le nan vok thah tam le nan fangkaw tam le ti kha kan zai kan hmang. Zai lo te khin oh, ka fale Bawipa ca fan nan kom cu kan lak lai ta tiah ti u selaw kan lak vekvek cu zai lo te khin la ko u selaw zeitluk dah ṭhat hnga. Kan zai cang tikah dawtnak aa tel maw? Kan i hne maw? A phung si caah maw? A ṭha le lo ti maw? A si ti zong kha ruah ngai si. Cucaah kan tuahmi paoh kha dawtnak in dawtnak in i tel selaw. Cucu a tuahtu ca zongah a cohlangtu ca zongah thlum-alnak ngei hnga. Kan nu khi a chel ah a liang khi ka hmeh tawn. A kan ṭhut ah kei zong ka ke hi hmeh tawn lai i ka kut kha a fak deuh tawn i caan caan cun fak deuh ka vun hmeh kha celh lo i ngaw dawtnak na tel lo. Na ka hmeh ning dawtnak a tel lo a ka ti tawn a zai tawn. I hmeh zong khan dawtnak aa telmi khi um ve cu mu. Dawtnak tel lente celh zong ah dawtnak aa tel kho. Timhmi ṭha he kan tuah cun dawtnak aa telmi. I timhmi ṭhalo he kan tuah cun dawtnak tel lo zong si kho. Cucaah cun timhmi ṭha he rian kan ṭuan, thil kan tuah ahcun a process a hman lo hmanh ah kanmah a tuahtu kan dam. Cun Pathian hna a tla. A process cu kan palh kho men, kan awm min lo kho men, asinain Pathian hna tla lai, kanmah kan damnak kan kan i timhmi kha Pathian nih a theih a theih ko. Kan Baibal ca chungah kan Baibal chungah Matthai 23 pakhat in 12 ah khan Bawi Jesuh nih mipi kha a cawnpiak hna i Farasi hna le phungbia cawnpiaktu hna an nunzia kong ah a cawnpiak hna. Hitin ti hna mipi cu kha Farasi hna le phungbia cawnpiaktu hna nih an in chimhmi hna, an in cawnpiakmi hna kha biatak a si, a hmanmi a si. Ṭha tein ra ngai u law rak tuah u ti. Anmah nih Moses a ṭhutnak hmun ah an ṭhu i mi an cawnpiak hna ti si. Moses ṭhutnak hmun ti cu anmah chan ahcun inn tual ah khin lungngampi an chiah ti si. An i cawnpiak paoh ah cu lungngampi cungah cun an ṭhu i mipi kha an cawnpiak hna. Farasi le phungbia cawnpiaktu nih cun Moses dirhmun a dirhmun ah a ṭhu hmun ah an ṭhu i mipi he ti an cawnpiak tawn hna. Bawi Jesuh nih an Farasi le phungbia cawnpiaktu pawl nih an in cawnpiakmi hna hi biatak si ko, a hmaanmi si. Zul u, tuah zong tuah u. Mah belte anmah an nunning le an tuahmi kha cu i cawn hlah u tiah a ti. Zeicah? Annih cu an kaa lawng nih a chim i an nun nih a langhter lo tiah. A chim lawng an chim i an tuah lo. thil a tom tompi khin thilri pi khi an chiah i mi cungah an chuan mi cungah an chiah. Asinain anmah nih cun an kut par te hmanh in thil ṭha tuah kha an i tim lo tiah. Annih an lungput cu biakinn ah hin ṭhutnak ṭha han piak an duh. Cun zatlang lam ah khin mi nih hei upat kha an duh. Cun saza saza ti kha an duh ti. Tuchan zong saza ti kan duh ngai cu mu. Cheukhat cu saza ti hi cu Kawl lawng nih anmah Kawl lawng nih khan anmah te saza an i ti cu mu. Saza ti cu mah te i ti ding cu si lo nain kan Facebook le kan email zong ah saza a timi kan um cu. Ca kan ṭial zong ah a tang khan saza van a timi zong kan um cu mu. Mi nih saza ti ding khi kanmah te saza kan i ti cang. Saza ti uar mi kan tam. Kei cu saza ti hi ka duh lo tuk i atu ah hin 40 tang pawl nih cun ka pa har ka ti u ka ti hna. I keimah na kum li ngakchia deuh na si cu ka u ri ka ti u saza ti ka rem lo ka ti. Som kum 40 chung saza rian kan ṭuan ko hmanh ah saza ti ka ziak rih lo ee tiah capo ka ti tawn. Cun amah belte cu hika hin ka pa ti khan duh ti si. Ka pa ka pa an ti pa cu pakhat lawng um ee tiah Bawi Sun nih ti. Ka pa ti belte cu ka duh ngai. I cucu kan nunphung te kha si ca mu. Kan pa khan simi ka pa ti kawh kha a sunglawi kawhmi cha a thlum al tukmi si. Ka pa ti zong kha an uar tuk upat an duh tinak kha si. Cun hruaitu timi kha an uar tuk fawn ti si. Chim duhmi cu sunsak, upat le conglawmh le mi nih ṭihzah hmaizahmi kha si kha an duh peng te. Pawi tuahnak zongah special ṭhutnak pek kha an duh. A ti a donghnak ah a chimmi cu ahohmanh amah tein aa porhlaw i cungah aa chiahmi cu ṭhumh a si lai ti. Mi tang aa dormi le aa toidormi tu kha cawisan an si lai tiah Bawi Jesuh nih a cawnpiak hna. Tuchan ah hin kan lungput hrimhrim zoh tikah ka khuaruahhar cu Laimi hi kan hngal chin lengmang. Hngal timi cu i uah a si. Hngal timi cu tahchunhnak ah ka chimh ahcun ka pahreng tiah a ka ti tawnmi kha a dirhmun vun sang deuh tikah Silas pa ka ti cu. Ka celh ti lo. Cucu hngal si cang. Laimi mit ah cu mu ka pa khan timi ka pa ti lo i mah ṭhi rual bantukin ka uk cu hngal cang cu i santer cang cu. Kan biachim le kan kan ṭhutdial le kan umtu le mi kan kan kawh hna tikah khin khuazei maw kan mah ṭhih bantuk kan mah level bantuk mi kan chawnh hna tikah cucu hngal si i santer ka si. Laimi hi supervisor zong kan si zong kan celh lo. Manager si zong kan thiam lo. Interpreter si zong kan thiam lo. Tlawmpal te kan dirhmun a san deuh tikah khin kan nunzia khan celh kan si ti lo. Tangka vun ngeih deuh zong kan celh ti lo. Kan khua pawng ah pakhat pa cu tangka ngeih deuh ngeih deuh lo hi a lukhu khun thei khawh si an ti. Tangka tlawmpal te ngeih deuh cu a lukhu kha ka hrawng a cal lang sai lo a khuh ti si. Tangka ngeih ka dong pah cang ti cun a lukhu kha a cal lang dih khi ti a khuh ti si. I tangka kan ngeih le ngeih lo zong ha thei cu kan nunning hi. Kan dirhmun zong hi Laimi cu church chairman si le senior pastor si te hna zong hi i uahnak kan hman cu. Cucaah cun kan pale nih Laimi cu sifak cu kan thiam tuk ko nain rum kan thiam lo ee an timi hi a hman. Rum zong kan thiam lo, position ṭha zong kan thiam lo, dirhmun ṭha zong kan thiam lo. Toidor nun kan cawng kho lo. I uan nun tu hi kan cawng. Hngal nun tu kan cawn. Cucaah cun Bawi Jesuh nih a hngalmi le aa uahmi le amah te keimah keimah ti aa cuai a sangpi aa chiahmi cu ṭhumh an si lai tiah a ti. I tang aa dor i aa toidormi tu kha aa niamtermi tu kha cungah cawisan an si lai tiah khika hin phungbia cawnpiaktu le Farasi pawl an nun zohchunh in mipi kha cawnpiak hna. Phungbia cawnpiaktu le Farasi pawl cu an kaa cu mi an cawnpiak ko hna, an thiam an co ko, a thiangmi le a dingmi le a fel ngaimi an lo ko nain amah nih pakhat hmanh an tuah lo ti. Mi hmai ah thiamco lawng khan duh i an nun chung muru kha timhmi ṭhan ngei lo. Midang ca lawngah an chim i anmah nih tuah an i tim lo tiah. Cucu zeidah lo zeidah kan ti ahcun ka chim bantukin tuah law ka tuah bantukin tuah hlah timi cawnpiak a si. Bawi Jesuh cawnpiaknak cu ka chim bantukin chim law ka tuah bantukin tuah ve ka nawl hi cawn u tiah a kan ti. Cucu timhmi ṭha he nun le thil ṭha tuah cu hika hin a kan cawnpiak cu si. Laimi kan nun hi zoh tikah kan life thlah ning te hna zong hi ruah awk tampi um. Laitlang lei CDF pawl nih an kan request mi cu zaangfak na tein rawl nan ei lio cu live thlah hlah u law kan duh ee. Kan nih hi kan rawlṭam caan tam tuk i rawl nan ei lio live nan thlahmi kan hmuh tikah cun kan celh lo ee tiah request a ra i CDF meeting tuah lio zong cu an chim ko. Cu a theimi zong kan celh lo i kan rawl ei lio live kan i thlah lengmang tikah ei awk ngei lomi din awk ngei lomi hna caah thil ṭha chuahpi lo. Kan live thlahmi te hna zong hi timi ṭha kan ngei maw? Thil ṭha chuahpi maw? Midang ca rian ṭha si maw? Ti zong kha ruah ngai kan hau tawn. Live thlah ding si lo, tinak si lo, zei bantuk dah kan thlah lai? Thla te hna, thawngṭha bia chim te hna, thil dang te hna cu thlah phu zong an si ko. Midang ca san a tlai lomi, midang ngaihchiattertu live kan thlah sual cun cu zong cu kan ruah ruah awk ngai ngai si. Midang ca khuaṭha khang i timi ṭha ngei i rian ṭha a ṭuanmi si ding ah khin Pathian nih a kan duhpi. Phungthlubia pakhat a ummi cu never make a permanent decision based on temporary emotion ti si. Cucu ka duh ngai. Chikkhatte ni feeling, ni emotion a kai ruangah zungzal caah biakhiahnak tuah hlah ti si. Laimi cu chikkhatte kan ngaihchia ruang kan ngaihchiat ruangah, chikkhatte kan thinhun ruangah, chikkhatte kan von i lawm ruangah biakhiahnak kha kan tuah colh lengmang. Tlawmpal te kan lung a tluan lo ah Khrihfabu chuah kan i tim, rian chiah kan i tim. Chikkhatte kan lung tluan lo ah nu le va i ṭhen usih ti bia kan chim colh. Temporary emotion ruangah khin zungzal ca biakhiahnak kan tuahmi kha ṭihnung ngai. Thil ṭhalo tuah kan i tim colhmi kha inn le tuar zuam loin biakhiahnak kan tuahmi nih khan thil ṭha kan tuahter kho lo. Cucaah cun nihin ah hika in Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu u le nau hna, khua ṭha a ruat ding, thil ṭha a tuah dingmi le mi ca san a tlaimi a tuah a ṭuan dingmi in timi ṭha ngei in rian ṭha a ṭuan dingmi in sermi kan si caah cucu nihin ah kan nun ah i set chih usulaw kan u kan nau hna ca, kan nupi ca, kan vale ca, kan fale ca, Khrihfabu ca thil ṭha zei ka tuah khawh lai timi hi ruat peng hna usih. Khrihfa upa pakhat capo sai thiam taktakmi hi Khrihfa upa a tling i a chimmi cu kei ti hna thlacam a thiam lomi, phungchim a thiam lomi, thlasak zong a thiam lomi, biatak zong a chim bal lomi, capo chim pengmi ka si. Khrihfa upa nan hei ka thim cu zei ka tuah khawh lai? Sinain a awngmi te tal a phih khotu ka si ahcun ka ṭhahnem ko hnga tiah a ti. Cu a bia te cu ka ca sermon ṭha taktak a si. Khrihfa upa pahlen hi zong hi kan pahrang aa dang cio lai. Sinain chungṭuan thiam zong kan um lai. Hi bantuk awngmi a herhmi te a ṭuan khomi a phih khotu zong zong kan um lai. Cucaah kan nunnak hrimhrim zeidah kei nih ka tuah khawh lai, ka tuah khawhmi zeital um hnga maw timi ruahnak timi kan ngeih ahcun Pathian nih thlua kan chuah ko lai. Thil ṭha, khua ṭha ruatmi le rian ṭha, thil ṭha a tuahmi ding, tuah dingmi in Pathian nih sermi kan si. Bawipa nih kan dihlak ca thlua kan chuah piak hram ko seh.